кӱн. Сури искіріг эфирде, студияда Карим Бабызаков. Ӱс чол аал чӧбінің пазына Асхыстағы полиция тоғынҷылары протокол пазыбызарлар. Аннаңар Хакас радиозына Асхыс аймаандағы полиция устағҷызы Фёдор Васильевич Боргояков чоохтап пирген. Ирткен понедельникте піс ӱс чолдағы чонның інектерін сайбағҷылар сохчатханынаңар искірген полғабыс. Пу хара киректі итчеткеннерні тутчаң тоғыстар апарылча ба, чох па? Мындағ сурығнаң пӱӱн піс Фёдор Васильевичсер сығдыратхабыс. Аның піске искіргенінең, сағамғы туста мал оғырлазы хоостыра уголовнай кирек азыл парған. Пірдеезін чапхалахтар, че хайығда Таштып аймааның ікі чуртағҷызын тутчалар. Олар мының алнында малох оғырланҷаң одырған кізілер полтырлар, пірдее чирде тоғынминчалар. Соххан інектернің идін Абазазар азербайджанец кізее пирҷең полтырлар. В настоящее время, значит, задержана группа жителей Таштыпского района. В рамках возбужденного уголовного дела, значит, одного человека будет приниматься решение о привлечении к ответственности пока. В настоящее время вот проводится целенаправленное мероприятие по установлению всех обстоятельств совершенных преступлений. Пока что в поле зрения у нас активные участники, там два человека. Двое только задержано, да? Но пока речь о задержании не идёт, просто мы их установили, этих людей. Дело в том, что все преступления были совершены на территории Таштыпского района, но скот был украден с нашего района. Тем не менее, мы совместно с коллегами с Таштыпского района сейчас проводим весь комплекс оперативно-розыскных следственных мероприятий, направленных на установление и закрепление всех доказательств. Группа у нас давно уже была в поле зрения. Ну, судимые, значит, да, безработные. Мясо всё сбывали в Абазу. Установили даже скупщика, кто скупал мясо, азербайджанец. Фёдор Васильевичтің кӧрізінең, мындағ киректер полбас ӱчӱн аалдағы малларны хадарарға кирек. Пу тоғысты тізең аал чӧптерінің пастары апарарға киректір. Че Асхыс аймаандағы аал пастары пу тоғыстарны толдырарға хынминчалар. Этими вопросами должны заниматься главы администрации на местах. Этими вопросами главы не занимаются, хотя это их прямая обязанность. И сейчас получается, значит, мы по хвостам бьём, значит, то, что вот случилось, мы за это отвечаем, вроде как отвечаем, да. Да, мы обязаны раскрывать эти преступления, но вся причина-то заключается в том, что не организована пастьба. Скот сам по себе ходит, и иногда даже хозяева и не ищут их. Ӱс чолда мал оғырлазы парчатханда, чағынғы туста Асхыс аймааның устағ пастаанда аал пастарының коллегия иртір. Анда мал хадарызынаңар хатығ чоох парар. Главам уже рассылали письма, значит, о том, чтобы они организовали эту пастьбу. Мы вчера с главой администрации по этому поводу, с Михаилом Анатольевичем, разговаривали, Побызаковым. Видимо, выносить вопрос надо будет на коллегию этот уже. Мы предварительно уже в этом году рассматривался этот вопрос на коллегии, однако даже все главы не приехали, потому что им не надо это. А наказать их нельзя, да, вот каким-то образом? Ну, сейчас вот будем думать, видимо, протокол всё-таки надо будет составить на главу. Ӱс чолдағы мал оғырлазы хоостыра Асхыстағы паза Таштыптағы полиция тоғынча, пірдее ниме итпинчелер тіп пыролы полбассың. Олар постарының тоғыстарын апарчатхан туста Ӱс чол аал чуртағҷылары мындағ киректі табырах тохтадарға кирек тіп Хакас радиозы пастыра чоохтанчалар. Суббота кӱні пісті пу аалда чӧрчеткенін исіп салып, Степная орамының чуртағҷылары чобағларның ӱлес пирер пӧгінең пір орынға чыылыс парғаннар. Мына ниме чоохтапча тынағдағы Светлана Степановна Боргоякова. В начале октября чіт парған пір хазыр. Анаң 2 декабрьда сӱр парысханнар пис пас. Ну, таппаабыс. Анаң тарыбын тегі харайдаң силосный ямада мының кізі кӧр салған, Володя Боргояков. А ікізі пызалығ анзы халған. А ӱзін таап алғабыс. Тирелерін ағылғабыс пеер. Анаң милициялар пір таап килгеннер. Сразу мин малым. А мына 20 мартта тӧрт пас пазох сӱрдірібіс. Тӱгҷең маллар, пірсі туу полған. Пу пірсі октябрьдаң сығара сразу нинҷе пас чіт парды? 10 пас. Аннары пызаҷахтығ полғаннар. Пуларның читіде, пуларның прай ӱс пас сӱр алдылар. Полицияға пічік пастар? Піс пастағызын ирепчім аттап тілеп чӧргебіс, чарым иҷе. Сағынчабыс, тіріг ле полар, анаң кізі кӧр салғанда тохтап парғабыс. А мыннарын пір кӱнлеп чӧргебіс, УАЗик сӱріп алып, Русланның оолларынаң. Пу тағларда чӧргебіс, аннарын таппадыбыс. А пуларны мына кичее таап алдылар. Карим полыс піске газетке пазарға. Інектер алғас тилер, пызалар алғас тилер. Ам Альбинованы амны чоохтастым. Алында кӱні мына читі пас таап алдылар, прай паға палғап ал. Ну, удурлап килген кізілер тіпчелер, имектің прайзы пілчелер. Опер ле килче, участковый килче, паза кізі килбинче. А кем оларды кӧрген ме алай, хайди, ноға оларды чоохтапчалар? Олар аның алнында улуғ чіҷең полтырлар, чӱлдегі малларды. Ам удурлап килтірлер. Чоохтапча, олар прай сизінчелер, а пірдее тутпинчалар, а мына мин тіпчем зе, Таштыпсар хамға чӧргем, нан тӧрче сала китен иден. Ну, мин ам уғаа ла маллар халғаннар. Альбина Ивановна мына читі пас, пис пыза халды, тіпче, ікізі пызаҷахтар андох. Хайда-да мына пу тағ аразында Таштыпский милиция килген. УАЗикті, Аскизский. табылтырлар. Арғамҷыдаң прямо хазыңа палғап, мойыннарын хыйып, кӱнӧрте итчеттірлер олар. Мин малларым тик, а мин тӧрт-пес табылғалах труптары. Пірсі туу полған, пызаҷах минің пір ле. Пірнек сапчам парбинча. Прай кізілер чоохтапчалар. Олар хорлаптырлар мына алды чӱдег маллардаң. Асхыстаң килген оперлер кемнер? Топоев, Диминің отчествозы кем полған. Пірсі Чебодаев Анзар Асапович, анзы участковый. Олар ла килчелер. Ну, кичее адайлығ овчаркалығ килгеннер. Анаң олар мыннар нанча таштыпскийлер табылтырлар. Олар піди тіпчелер, хадырла малларыңны. Анаң піске чалаң килчелер, звонить полбазар тіп, олар кибірібіс. А олар даа чыва хорғыстығ кізілер тіпчелер. Значит, олар читі малды арғамҷылап кӧрлер чазыда. А дядьканың малларын міне пулар тиин. Тігде ат салтырлар сразу мындағ пулялар тіпче хамахтарында. Мылтыхтаң атчалар. Мылтыхтаң, мин малларымның тоже мылтыхтаң атлығ полғаннар. А пулар тиин мишкінең палғап ал прямо пір чирдең хылтырлар. Машина килче апарча. Целый мында банда тіпчебіс, и кто-то их принимает без справок. Хараазын апарчалар. Илья Ольховскийге айланчабыс, я, Ӱс-Чӱлдегі чонға полыссыннар. Пызолар ылғасчалар, никтер и кізілер ылғасчалар. Россия Федерациязының культураҷа саблығ тоғынҷызы Людмила Самуиловна Боргоякова ирткен кӱскӱзін пір пыс чідіргенӧк, че полициязар пічіктіг айланмаан, анзын ол піди чарытча. Ӱс-Чӱл аалда ла кӧп кізінің ниме, ӱріг, хомзынызы кӧп оларның. Пістің хонҷыхтардаң на нинҷе-нинҷе кізінің чітліглеп парды маллары. Малны ӧскірерге ой ниме нимес. Боргояковтар семьязы, я. Бурцевтарның чіткен маллары. Анаң Галя анда Боргоякованың чіткен. Минің кӱскӱде іркек турбах чіткен ох. Че мин аны полиция паспаам. Ол табылбин чіткен, ізі чох чіт парчатхан ниме. Син ох пыролапчалар, малларыңны кӧрбинчезер тіп. Анаң андар мындағ ла ниме хайди, чарым ай пазынаң ол оғырлар тохтатпинчалар. Пу нимені сыхлап килчелер. От сабарға кирек, а ол пірдее ой ниме нимес аал чуртағҷыларына. Малны улуғ иде ӧскіріп аларға нинҷе чыл кирек? 3 чыл азыра кирек. Аалда улуғ малдаң чуртап тоғынчатхан кізілерге мындағ найлы ӱріг итчеткенде кізінің прайзының чӱрегі ағырча. Ол аар ниме. Мына хонҷых Светлана Степановна министрге Илья Ольховскийге айланчатханы ол уғаа чахсы ниме. Алай сағынчабыс, сыннаң даа министрге айланза, Илья Ольховскийге айланза, пу Ӱс-Чӱлдегі чонның хомзынызы, ӱрее, пу оғырларның ілезіне сыхчаң полза, мин сағынчам, чахсы поларҷых. А иди тикке андағ оғырларға ла азырирға малны, чонның кӱзі асхынах полыбызар мынаң андар тіп сағынчам мин. Пу хонҷыхтарның кӱннің сай харах чазын кӧрерге уғаа аар. Оларның чобаан тузында ол оғырларның чолларын туйухтабыс, пістің аалдағы чонның хомзынызын, ӱлезізін ол оғырларға хайди даа оларды туйухтабыс. Чоннаң тоғыр хайди парарға чарир. Оларның кӱзін иди тикке хорадарға чарабас. Анаң андар оғырлар асхынах ползын. Пістің пос чирінде позыбыстың чоны иптеп, амыр чуртаза, мал ӧскіріп чуртаза, постың кізілерінің пала-пархаларына туза ниме. Нинҷе дее чылдың кӱзін піди пір саңай пір ле кӱнге чох итіпчелер зе, уғаа аар. Ир кізілерді тарындырыбызарға айабас. Если полиция тоғынҷылары пірее ниме итпинчетсе, айар ба? Айабастар даа. Ол кізілерді пірее хайди идерге сағынмазарлар. Ир кізілердің чыылызып алза, кем чолларда? Но ниме сағынмазарлар. Олар иди пас чӧрзелер, пуларның ноға хылыхтары тутпас ол чонға. Пу мал чох ала парған кізілернің ідӧк ол малдың палалар ӧскірче поларлар, я студенттерні азырапча поларлар. Андағ полбинза, пос малларды иди пірдее айабин чох итчеткеннер, ол чахсы ниме бе? Олар улуғ кірек алынчалар. Кӧріңер, Михаил Петрович Ирепчиннің, Тунековтарның алнына кӱн маллары килбин, олар искіртірлер, читі інек чоғыл. Пызаҷахтар улуғ орында чатлап читіпче, чахсы ниме пу, уғаа хорғыстығ ниме. Паза мал халды пуларның ам, да? Оларның ам салчатхан інек чоғыл. Турбағастар пар полар, а салчатхан інек чоғыл. Олар ол малларны чох итчелер, итті олар постары чібин, аны хайдар-да ысча поларлар, садарға, кемге-де пирче поларлар, я? Ти санапчалар мына хонҷыхтар, а пол парча пірееде не ди. Ӧскіріп алған малыңны, пока пічіктер чыып ал, пиріп алғанҷа, нинҷе-нинҷе ирт парча. А пуларның хада пірее палғалыс тудылчаң полар. Анҷа малды хайди чалғыс кізі чӱктеніп алар ба? Мин сағынчам, оларның пірее машиналар пар полар. Паза аны таратчатхан чирлері пар полар. Пу хомзынысты чапчаң арах пӧгіпчең полза, чарир. Ӱс Чулдағы чуртағҷыларның інектері 10 чыл азыра хадарылбин парир. Сағам хадарыл сыхса, інектерібісті мал хадарчызына пирерге тимдебіс тіпчелер олар. Мындағ кӧп ӱрек полчатханда кізілер сағыс тутпас па? А мал хадарин, мин сағынчам, пістің пастых Николай Николаевич чахсы пӧгерге кирек. Чонға полызарға кирек нооза. Полыспаза хайди. Чон тапча, чонға удура парарға кирек. Мин сағынчам, мына мынҷа кізінің малы чіт пар. Піди ол сурығ чахсы тіп, майың пӱгілчеткенге тӧӧй пілдірче. А кемні пыролабызарға, пірдее пілдізі чох полыбысты пу чуртаста. Тимдедім, пирерім, я, пастух полза. Чӱлде мындағ аттар даа чоғыл, ӱгретпезелер, аттар чоғыл чӱлде. А олар андағыларны прай аттығлар тіп. Алды чылығ иртерге, я, пастух полза, пирерҷікпіс малларны. Пасталығ класстар ӱгретчізі Надежда Кайнакованың інектері ирткен чыл декабрь айдох чіт парғаннар. Орындағы участковыйға пічік пасхан, че маллары даа, оларның сӧӧктері дее амға читіре табылбадылар тіпче. 17 декабрьда, суббота кӱн, ӱс мал сығарғам. Чон пір інек, ікі хазыр полған. Пызолар прай ибде халғаннар. Суббота кӱн иирде пірдее малларым чоғыл. Охтағар астыра хадарғам, чоғыллар. Анаң пір кӱнде позырахта, 18-те, иртен, ниме, апсам тіпче. Хазырымның ады Милка полған, килді тіпче. Парып сых парзам, кӧрзем, харлы, и прай путтан тура, піди прай тууп партыр. Ограда ізіг ағымды хазада кіріп чадыбысты. Прай чирді тілеп чӧрдім, тӧрт кӱн тілеем. Анаң пизінҷі кӱнде сельсоветке парып, участковыйға заявление пастым. Участковыйдаң нинҷе ле хадарзам, килбеді пірдее. Анаң соонаң оперативниктер килтірлер. Ноға сірер меры не принимаете? Олар тіптілер, но заявление паспас полған иди тіпче. Ам кичее тоғас пардым мында. Ол класс. Олох оперативниктерге бе? Оперативниктімдең, следовательдімдең ол. Олар чӧргеннер, харайда маллар табылған, ол маллар даа чӧргеннер. Анда таппааннар охтар, минің малларым табылбаан ох. Анаң имек пазында чӧргеннер олар. Верхний Имек тіпчелер аны. Верхний Имек. Я, Харойдың азыры. Анаң анда чоғыл, оларды прай милиция апарыптыр, атыртыптыр. Ол малларның пастарын, тирелерін. Анаң анда парғанда Серёжа Батчаковтың пір малын танымаптыр. Пірсі хызыл інек тіпче, пірсі хызыл ох, пірсі хара сохыр інек. Ам даа табылбады минің малларым. А ибде пір мал алғам. Ам ікі мал чоғыл, я? Ікі мал чоғыл, торба ағастар халған. Пір час хамны чітлеп пардылар олар. Ағас аразында пірдее хонмааннар, иирде иртох килҷең полғаннар. Олар, видимо, иртен иштірлер. Минің малларым иртох килҷеңнер, чоғыллар. Тур парғаннар, наверное, хайди даа. Ӱс чулдағы школада математика ӱгретчізі полып тоғынчатхан Альбина Ивановна Тунеекованың ирткен неделяда пір саңай читі пас соғыбысханнар. Ол інектернің ікізі пу чағында тоғырға кирек полғаннар. Пасхаларының ибде пызолар халғаннар. Ибде сағам пір ле салчатхан інек халған. Аның сӱді прай пызоларға читпинче. Аннаңар Альбина Ивановна садығ туразынаң хорых сӱт алча, ол тізең аарлығға турча. Ахча кирек. Ағаа хоза, оларның сӧбіреде ікі оол ӧсче, ікізі Томскта пӧзік ӱгредіг алчалар. Оларны ӱгредіп алар ӱчӱн мал санын чыл сай хозып одырчатханнар. Пістің чонда малға алғабаҷаң тіпчелер. Че пу син кӧп інек пір саңай ӱрет салғанда, ээзі кізі харах частарын тут полбинча. Хынып азырапчатхан інегістерін пір саңай чідір салғанын ол хаҷан даа ундутпас неке. 5 апрельде, ну, 7 час тустарында хаҷан даа час пызалығ інектер килҷең полған. Март айда тӧрееннер прайзы. Иң кічіг 5 кӱнніг полған, анаң 7 кӱнніг пызаа, 9 кӱнніг пызаа, чарым айлығ и 3 неделялығ пызаа. Иҷелері чоғыл. Нинҷе-де мал килтір, огородтар кистіндері хозяин пахлапсхан, маллар килтір тіпче, анаң азыранарға одырыбысхабыс. Азыранмағанда сыххан, а інектер чоғыл тіпче. Час пызалығ інектер чоғыл тіп. Анаң тракторнаң одырыбысхан, арса ӱчӱлекте пусха айлап, кис полбинчалар ба анда тіп. Парыбысхан, илееде чӧрген, 2 час чӧрген. Мин пичелен сыххам. Анаң килген, Харойға читіре чӧрдім тіпче. Пірдее чирде чоғыл, олар пістің ол саба чӧрчелер, Харой саринзар алдыра. Пазох машинаа одырыбысхабыс. 10 час хара Харойды ибіре пар килгебіс, ибіг пазынзар пар килгебіс, и Сасханах саринзар. Пірдее чирде мал кӧрінминче. Паза ибзер айлан килгенде, уже 12 часха чит парчатханда, паза милиция сығдыртыбысхабыс, дежурный частьтер алдыра. Иди даа піди. Салча інектер, пызалар ахтапчалар, пис пызаа, ара чара тартча. Сығдыратыбысханда, олар 2 часха чит парчатханда пеер килгеннер пістің участковый и Асхыстың. Участковыйдың ады хайди? Назар Асапович Чебодаев. Пірсі Асхыстың сотрудник, ипчі кізі полған, атын солазында, індіг ниме пол парғанда, сағызым читпеен сурирға. Иди полған, аның хозяинның ады одырып алып, олар хатабох чӧрібіскеннер. А машинада ещё милиционерлер полтыр. Анаң чиде салған олар 4 часха чит парчатхан иртен уже. Тіпче, сірернің малларны таппадыбыс, чӧрдібіс, но табылдыбыс ӱс тарф. И хости кічіҷек пызааҷах. Ырах нимес, ол Сасханах саринда. Анаң тіпче, таңда мал чідірген кізілерні андар апарарбыс теен. Анаң заявление пасхабыс, объяснительный пасхабыс, хайди поларға. Пазағы кӱнде олар пазох килгеннер, апчағым, ну, хозяин чара тілеен, олар чара. Анаң Таштыптағы милиция хозылтыр оларға, участковый. Анаң таппин килгеннер, Асхыстағылар даа таппин алыбысханнар. Хозяин ибде наа ла килген полған, наа ла азыранарға тіп одырыбысхан полғабыс. Анаң хығырчалар тасхары, место забоя табылды, тіпче. Ол хайдағ кӱнде? Ол полған пятница, 6 числода. Аның хозяинын одыртып алып, чӧрібіскеннер. 1-2 час пазынаң килгеннер, пістің маллар полтыр читі пас, анда тағдың аразында ол лог тіпчең чирде соғыбыстырлар. Нимезінең танымағаннар малларын? А, пастары прай анда, тирелері прай анда, істі-харны прай, чӱректер прай, пар прай, ӧкпелері прай анда. Иді ле чоғыл. Анаң істескенде, ол читі малды піди 20 метр чіли, каждыйны отдельный хазыңа піди круг идіп алып. И ортазында пір малды. Сырайларын прай центрзер идіп, иди палғаптырлар. И атпандырлар, иди сохтырлар. Хайди дее палғап алған полҷаңнар, пірдее ограждение чох чирде. Пух ти. Хайди тиспеен маллар полҷаң, полициядағылар даа ӱркӱчелер тіпче. Нинҷе кізі полған полар, чоохтапча? А, чоохтасчалар, пірее пис-алты кізі полған полар. Маттап істестірлер. Пис ниик пызалығ час, 2 апрель айда туғҷаң ниик полған. Ам пол парча читі ниик, и ниме, ікі тӧребеен, тӧрирге маңнанмаан, міне, пу айда тӧреҷең пызалар. Тоғыс пас пол парча. Ам ибде халған пис пызаны, салча ниик чохта, хайди азырирға. Хара кӱнӧрте ахтапчалар. Хонҷыхтар мында пірер литр сӱттең хоть пиріп, сухой смесь салып, кізілердең сӱт садызып, ікі кӱн сыдас парыбыс. Анаң андар хызын пілбинчем. Абаканзар парарға ӱзӧн малды пас чох, Чучинстің трасса узун уза. Таштып район, родной район. Абаза даа полар, Таштыпта алай полар, пірее идінҷек, садығ итчең чон полар. Но рынок сбыта, значит, оларның налаженный связь прай пар. Піс кӱскӱде тоже мал чідірген полғабыс. Маттап тілеп чӧргебіс, пір ай чарым тілепс, ікі пуға полған анзы. Харойда сурастырлапс, пістің маллар ол саба чӧрчеткенде, анаң андағы аалдағы чуртағҷылар тееннер. Мал оғырлап одырған табаннар сыхтылар, ам киректер пастылар тееннер. Аалдағылар, иди, я, харойдағылар. Харойдағылар иди теен. А харойдағыларның малларына тигбеҷеңнер бе? Оларның хайди-да піди чазы чирзер сӱрчетірлер. Тағ чох чирзер алдыра. И кӱннің иирде піс нинҷе тілеп чӧргебіс, иртох нандыра сӱрчелер. Кічіглер, улуғлар прай пілчелер уже кирек пазын. Прай аалдаң сыхчатырлар малға. На месте преступления тудып аларға кирек ноза. Кирек анаң полча. Пока тут полбинчалар. Піс хыртханда килдібіс, пасхалары чоохтазын, мин оларды пілбинчем. 2 неделя, чарым ай пазынаң маллар иди читче. Пастап ікідең пастаннар, ӱстең, писке, ам читі. Ам сизінгенде 10 полза, 10-ны сух айдығлар, 15 полза, 15-ті сух айдығлар. Прай чон иктерімні прай хырыбыстылар. Ам ол пасха ла чирзе сабыл парысхан ниик килген. Я, ам ол малды тут парчабыс. Аның пызазы декабрьде тӧреен, позының пызазы пар. Пір нииктең алты пыза хайди ӧскірер кізі. Піс ам пу аалдағылар саңай састар чіке турча, уже хорыхчабыс. Асхыс районы тиліпче, прай махтағлығ парча, а пістің аалға піди хатығ чохча, пастух чоғыл, тоғынҷаң кізі чоғыл. Ам паза полбаста, аалдағылар прайзы чоохтанчалар, министр полицияға, Ольховскийге айланарға, хайди даа идерге ноза. Прай чон хорыхча, пістің аал ӱстӱнде прямо хорғыс турча. Ам пӱӱн апчағым пазох пасха халған малларды кӧрерге чӧрді, аалдағы чон машиналығ прай чазыларзар парчалар тіпче, иртох хорыхчалар. Кічіг час пызалығ інектер иди 4-5 километр алтыға даа чит парчалар, ам часхыда от чохта. Олар 5 час, 6 часха айланчалар. Олар даа чазыдаң сыхчалар. Ол 3-4 час тузындох. Обедте иділче ол оғыр. Піс малды маттап кӱстеніп, палаларды ӱгредіп аларға, пістің ікі оол Томскта ӱгренчелер. Тутчатпаспыс піс. Маттап кӱстеніп, пӱӱл ле ӱрін парчатхабыс хайди чылығға, пу пызаҷахтарды иптіг алып алдыбыс тіп. Иртіре ӱрінібіскебіс пе, кем пілер аны. Иди ӱрінерге чарабас. Кізілерге дее чоохтанмаспыс, удур-тӧдір ле ӱрініскен полбас. Ам піди пол парча. Маллар прай Ӱс-Чӱлдегі, Асхыс райондағы читлепче. Ол граница Таштып районның территориязында тарыптыр прай. Ну, чон чоохтасча, мин, міне, ӱзінҷі кӱн ам пари, ол тас пол пар. Ам кізілер чооғын исчем зе. Пу ікі район, милиция, удур-тӧдір полыс полбинча, Таштыптағылар, сілердің кізілердің маллары чіт парған, сілер тілеңер. А полар сілердің территорияда чіт парған, сілер тілеңер. Пістің кирек пол парған соонда ікі милиция хада тоғындылар. Арса, пірее ниме сыхчаң полҷаң. Приказ кирек, чон пір зе. Ноға ол границаны кӧрер кирек, пір кирек итчелер олар. Иди полбинча зе, пу райондағы кізі улуғ ла районда преступлениелер итче. Андағ ниме полбинча, аннаңар олар хада тоғынарға кирек, мин пірдее пілбеем, иди разделяться полчатханнарын. Кинода кӧрзең, хайди махалығ сурсалчалар, пу участковый следовательлернің тоғызын кӧрзе, саңай фантастика ползын за. Кічіг ле чіптең кізілерді табылчалар. А мында пізӱн хыр парирлар, хайди пірдее ӱзі-тӱбіне тӱс полбинчалар. Хайхастығ даа. Амғы современный техника пар даа. Кізіні ӧдірзе, чох, тілепчелер же олар. А малды ӧдір салза, улика чох полҷаң полар ба, или хайди. Всё равно преступник пірее ниме артыслаҷаң полбас па. Хорыхчалар тіп искілче, пілбес, Таштып районындағыларды мылтыхтаң хорыхтырчаң осхастар тіп искілче, аалдағыларды хорыхтырчаң осхастар. Андағы аалдағылар хайда-хайдар хорыхча тіпче ол кізілерді. Я, бывший участковыйлар, бывший милиция тоғынған кізілер тіпчең осхастар. Хара хорыстығ кізілер. Мылтыхтығлар, ол ӱс тарып табылған, анда хайда-хайдар чон патроннаң хамахтарынаң атылтырлар ол маллар че. Олар сыхханнар кӱскӱзері. Анаң сығара ол кӱскӱзоннаң міне оғырластар піди пастал сыхханнар. Саңай кӧрледі. Пістің участковыйлардаң чоохтаанда, штаттарды най хызырыбысханнар тіпче. Ноға хызырарға кирек полған? Кізілердің чуртазы иң аарлығ ниме полбас па? Хадарарға амырын, уйғузын чізе. Иди кізілерді хорыхтырчатханы орта полза ам, пісті дее киріп чалтыратпастар полар. Харазын кем кӧрер оларды? Анзы хорғыстығ, аннаңар пірее мера маттап принимать поларға кирек. Ол нимені саңай тохтадарға. 3 чыл піс спокойно піди чуртадыбыс. Аның алнында чітчең, но пір-ікі пуғалар чітчеңнер, хазыраҷахтар, туғбаан малаҷахтар, чиит малаҷахтар. Ам саңай нииктер, саңай нииктер, анзы хорғыстығ нооза. Чиилнепчеткен, амны тоғахчатхан, самчып парған пызалығ нииктерді соғарға хайдағ кізілер ол андағ, кізі ниместер нооза. Пірдее ниме айабинчалар. Анаң иди маллар тілеп чӧр, тоғас пар оларға. Но. Идӧк хамағыңа пох тазли тӱзер, свидетель пол паразың нечаянно. Мал ох чылап чат халарзың анда чазыда. Анда даа таппас поларлар чи. Саңай пызалардаң хада ӱзін чуғлап алғапчабыс мында. Інектернің иттерін Азербайджан чуртағҷызына пирҷеңнерін Фёдор Васильевич пӱӱн позы чоохтады. Ӱс чулдағылар тізең пу киректі Кавказ чоны палғалыстығ поларын сизінгеннер. Кізілер чоохтасчалар, пу нимелер иділче Кавказ чоны араласханны пілдірче тіпчелер прайзы. Пістің тадар чон андағ нимені хаҷан даа мындағ масштабтығ организовать полбас. Аттарды алчалар, малларды алчалар, прай чон оларға найнапча. Олар прай нимені пастапча, олардың устаанаң иділчең полар тіп. Олар же пілчелер, пас чох нимені криминальный иттер алчалар нооза. Олар даа идӧк хатығлаҷаң полза, чахсы поларҷых соучастник итіп. И ол алған ахчазын ээлеріне айландырҷаң ползалар ам тіпчелер нооза. Ахча тапса айландырарлар ба тіпчебіс. Піс ӱредігде 250 муңа паалапчабыс. Хотя можно вон 300-ке, пу пызаларды ӧскіріп аларға піс нинҷе ахча хорат саларбыс ам. Сӧт аларға кирек прай. Моральный ущерб хайдағ. Аны саназа илееде пол парар. И каждый ол чідірген кізінің ведь андағ ох. Допустим, тудып аларлар, одырт саларлар. А піс ол ахчаны хайдаң аларбыс? Піс аны семьяға ведь тоғынчатхан ниме полған. Хайдағ даа закон полған полза, оларды тӧлеттірерге, хайди даа тоғындыртарға анда одырчатхан чирде. Мының алнында хоть совесть имели в кавычках. Салчатхан ниикке тізі чон малға, пос малға тигбеҷең полғаннар. Хаҷан даа іргек мал, туғбаан хазыра, но ам уже беспредел. Мында ахча ла ит алар ӱчӱн. Мында ӱр ниместе, я, мин тоғыстаң килгем, обед тоның полды. Анаң минің хыримзар «Жигули» ӱлет килді. Ах арах «Жигули». Анаң кӧрзем, кӱрең кізілер, минің изенде пирбеер ол кізілер, мині пирчелер. Корова есть? Нет, у меня корова потерялась, тіпчем. Тёлка есть? Тёлка тоже потерялась, тіпчем. Анаң овечка есть? Мин тіпчем, чоғыл у меня овечка. Анаң тарынҷа харах чоохтанысхам. Минің сағызымда айтча, мин аның номерін даа кӧріспеҷем, мин 5 чылдаң мында сағынмаам, малларым чіт пирген соның. Анаң ӱледе халғаннар чоғарылдыра. Орта чоохтапчаң, киректері пар, ох, тиим мында. Чон иди чоохтас. Киле алып. Мин аннаңар сағын мин дее чіткем пірдее. Мағаа, главное, кем соғысхан, оларды ла сағынчатхам. За, піди сағынза, киректі тирең, кем ол малларды алча, аны прай ходырған. Анаң олар киле алып сразу, корова есть, тіп сурарға киректер. Продаёте? Мин тіпчем, нет у меня коровы, пропала у меня корова, тіпчем. Хайди мин иреленгем, сомна чоохтанма, ам Альбина Ивановна киле, иди маллар чоохтанма. Минің сағызым саңай чіт парған. Ам мына турчам мында сағынчам. Ам следующий кемнің очереди пар, тох, маллар чох алар. Кӱннің хорыхчам, минің иштен малды артса. Хызыл нымырха тузында китеннеңер тіп кізілер иди чоохтасчалар. А хайди китен поларзың, пістің маллар сығарыпчазың, олар 11 часха ла читчелер, ол оттапчатхан чирлерінзер, тағлар азығ алчалар. Ам хада чӧрерге кирек полчаттыр нооза. Олар же аны итчелер кӱнӧрте. Ну, пу пірсі мал хадарарға кирек. Я, мал хадарарға кирек. Пу салчын нииктерде иди кирек пол парча нооза. А пістің чылдаң чылға пастух табылбинча нооза. Мин киле анда лайсап, я. Піди ле полча мының, Вадим тіпче. Син, наверное, ол класс ит салзын, Вадим. Мин кізінің малы ит пардох, позым малға ит парнидох, нимесчем, я. Мин ох малларымны пір хайди-да пір сух салдырны пір. Прай кізінің маллары или пызалығ, или пос полған. Или пос. Мин хазыр мында ох пос-пос ортына хазыр полған. Парысхан хадардох. Піди хайди чарабасса. 90 чыллар нимезін за. Тунековтарның інектері соғылған орынзар сӧбіре пазы Михаил Тунеков оперативниктернең хада чӧрген. Інектернің халған нимелерін сомға паза видеоға сур килген. Ол сомнарны Ӱсчулдағы ветеринарнай инспекцияда санитарка полып тоғынчатхан Софья Асочакова кӧзіткебіс. Сомнарны кӧріп, Софья Михайловна сынап та Тунековтарның інектернің пастары, терілері чатча тіп киречілеп пирген. Ағаа хоза, сағам ирте часхы, кӧк от ам даа чоғыл, тимнелген оттар даа халбин пардылар. Аннаңар пу туста аалдағы інектер симіс ниместер. Софья Михайловнаның за чооғынаң, олар пу туста малны соғарға чаратпинчаттырлар. Соғып таа салзалар, кізілер ол інек итін садығға апарбин, постары ла чирлер. Садығға апарарға пічіктер аал чебінең паза ветеринарнай участоктаң пирілбес. Мал сатчаза, справкалар кирек полча, сельсоветтең пурнада, хозяйство имеется, індіг справка кирек зе. А індіг справка чох, ол паспас пірдее ветеринар справка. Если районда, мында Асхыс районда сдавать полчаза, клеймить поларға кирек. А если за пределы района алып парчаза, ниме, ойнағы предубойный справка. Предубойный. Я. Часхыда пістің мында малларды, если хозяиннар сохчалар, часхы малларды всегда кӧрчелер. Хайдағ мындағ нимезі, упитанность. Упитанность хомай малды тоже сат полбассың. Справка пирбинчелер індіг малға. Документтер чох апарылчатса, оларны ГАИ ниме тудыра? Ол чолға пирілче справка. Пост ГАИ ниме, ну, анда милиция, если нимезі, ол тудар. Справка чох сдавать пол полбассың иттерді. Піс Ӱсчулдағы мал оғырлазын мының мындар хайығда тудырбыс. Пу полды «Кӱн сури» искіріг. Аны тимнеп тоғынған хабарҷы Карим Побызаков.